tiene alguna tapita para... Una tapita. Mm. Por ahí mismo de ver. Ahí tienes una bandeja de huevos. ¿Dónde está? Ahí atrás, ¿ves? Ve, teniendo esto también. Oye, pero no quemarás de eso, loco. No quemarás de eso porque eso es para pedir otra bandeja de huevos. Ah, para pedir. Ajá. No, pero... Chucha, no. No sabes prender. ¿Qué ves? No sabes prender. No sabes prender. Chucha, así es como debe de ser. Vas a ir y prende por acá. Qué locote, hermano. Ya apareces nomás. Nada, no has aprendido a hacer fotos. Ojalá se prenda. Ay, ponle ahí, ponle eso. ¿Dónde tenemos tu pelo? ¿Dónde tenemos tu pelo? Ah, no, sí. No, ¿Dónde tenemos tu pelo? ¿Dónde tenemos tu pelo? síguele soplando, síguele soplando. Plana, ¿con qué